Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo le ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve hpu taw ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh nyi tuˬ yoˬ le. Haꞈ gehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, Haꞈ gehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 7 te leh 9 leh 12 hk'a gaˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ mawˬ laˇ. Chi beuꞈ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh tsuhˆ yuˬ veu laˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ htaꞈ gu te-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ caˬ shiˍ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ nyi taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui caˬ shiˍ a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ caˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw lo hpfuhˇ keu chehˇ ve teˇ yanˇ, caˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ meuˆ baˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ oˇ hk'e te ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htawˇ, ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ hk'e leˇ baˬ taˍ ve pa taw yoˬ. 12 le. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇshuˆ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te tcuh ve hk'e te ve yoˬ. Yawˇ hui k'awˆ jaˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ haˆ gehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ yoˬ. Caˉ daꞈ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ maˇ k'oˆ leh, caˇ shaˍ maꞈ, caˇ shaˍ maꞈ ceh caˇ laˇ maꞈ paˍ htaꞈ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ yanˇ bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon maˍ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te leh hk'e te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma taˍ leh hk'e dawˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, aˬ laˬ hkui 12 naˍ riˍ gaˬ la tuˬ ve chaw hk'e 10 naˍ riˍ tiˉ cawˬ law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ maˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ hteh daꞈ gaˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ te g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma taˍ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haˆ gehˆ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi ve, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e maˇ zuhˬ ve yoˬ. Nyiˇ daw teˇ daw hk'e maˇ zuhˬ ve nyiˇ daw teˇ daw liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ yanˇ ngeh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ e leh hk'e k'awꞈ ca g'aw nyi sheˍ leh, g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e g'aw mehˍ jaˇ na sha jaˇ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngeh chaweh lo k'awꞈ ca nyi law k'o hk'e, liꞈ hpu taw chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ tsuhˇ leh hk'e g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ve awˬ ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Shu ve awˬ ceuˬ g'a te chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ, jawˇmawˇ Kuˇraˆ leh Baˍbuˍlonˍ geh k'awꞈ ca bawˆ leh hk'e, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ shiˍ leh hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh tuˬ, jawˇmawˇ Daˍriˆ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'e, haˆ gehˇ geh tawˇ hkawˇ gaˬ la ve chaw hk'e, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ ceuˬ, shu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu ve awˬ ceuˬ te ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'e, bon yehˬ k'awꞈ ca k'oꞈ e loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, haˆ gehˇ geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ lehˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh tuˬ aˬ laˬ hkui 50,000 g'aˇ hk'e k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. K'oꞈ e tcuh ve tawˇ law kuiˬ chaw hk'e, bon yehˬ shu te luˬ te paˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'awꞈ gu kawˬ k'awꞈ g'a te tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'oꞈ e tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mawˬ ve chaw hk'e hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, aˬ laˬ hkui ve yawˇ g'aꞈ te leh hk'e bon yehˬ te ve yoˬ. A laˬ hkui nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh shehˆ hk'awꞈ hk'e bon yehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e, bon yehˬ maˇ k'awꞈ te maˇ k'awꞈ caˇ leh hk'e dehˬ baˬ ve chi hk'e 15, 15 hk'awꞈ hk'e dehˬ baˬ ve yoˬ. 14 hk'awꞈ 15 hk'awꞈ hk'e te dehˬ baˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, chaw hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e haˆ geh geh gaˬ la ve chaw hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw k'oꞈ e tcuh ve chaw hk'e, G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. A ma pa taw leh yaꞈ nyi chaw hk'e k'awꞈ k'oꞈ e tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e, pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e dehˬ baˬ ve, yuˬ taˍ ve, jehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haˆ geh chaw hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ hk'e k'awꞈ nawˬ piˇ a ve, k'awꞈ nawˬ piˇ tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu kawˍ te tuˬ ve awˬ pon htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oꞈ e tcuh ve te tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, a shu ve yawˇ ve yehˬ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e g'aˇ hteꞈ te leh hk'e te chehˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon 15, 16 hk'awꞈ hk'aw lo jehˇ ve hk'e hk'a shuˍ haˆ geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve chaw hk'e hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ tuˬ ve chaw hk'e, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chaw hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ leh hk'e henˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpawˇ lo htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e fuiˍ pehˬ tcuh laˇ gaˇ ve chaw hk'e, ngaˬ ve awˬ to chi hk'e naˍ baꞈ teˇ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve chi htaꞈ caˉ daꞈ hk'e naˍ baꞈ teˇ laˇ. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hk'e beuꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ka neˉ 2 maˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, haˆ geh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ te yaˇ gaˬ mehˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ gu yaˇ gaˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'e te luˬ te yaˇ luˬ aˉ ve htaꞈ pa taw hk'e, paˆ paˆ maˇ daꞈ maˇ tsuhˇ hk'e te chehˇ leh hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ chaw hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ htaˇ chaw hk'e, hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ka neˉ 4 maˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ hk'e leˇ baˬ taˍ ve le tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ to htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˍ uiˍ law k'o hk'e Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e haˆ geh chi hk'e k'oˆ ve hk'e g'a mawˬ ve le. Haˆ geh ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ le. Oˇ hk'aˇ k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ laˇ ce le. Nawˬ hui caˬ maˇ maˇ te taˍ ve htawˇ, a tcuhˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve, nawˬ hui awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ caˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ meuꞈ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ kaˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'e yaꞈ nyi leh hk'e ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ hk'e naˍ baꞈ teˇ teh law k'o hk'e, haˆ geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi nawˬ luˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ luˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e piˇ laˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nawˬ awˬ leuˉ k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw hk'e yaꞈ nyi nawˬ caˬ zuhˬ maˇ maˇ te ve htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ kaꞈ g'a ve chi hk'e i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ tehꞈ, haˆ geh chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh hk'e piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Nawˬ hui heuˆ gaˇ ve maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, ka neˉ 4 maˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'e yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui caˇ ngeuˇ cawˇ ve, nawˬ hui g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e G'uiˬsha cawˬ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'aw lo, haˆ geh chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le tehꞈ k'oˆ law hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka neˉ 33 hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ le. 33 awˬ hk'aw lo dawˇ g'aw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˍ baꞈ te maˇ heˆ leh, haꞈ kehˉ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve chaw hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ naˍ baꞈ te ca-oˬ. Ngaˬ ve nehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ te maˇ heˆ lawˬ leh, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ nyi g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ hui 6, 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, oˇ hk'e te ve law k'o hk'e, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ceh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca law k'o hk'e, chi ve hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Htaiˍ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'e k'awꞈ keu laˇ ve leh yuˬ hk'awꞈ ve maˇ heˆ. K'awꞈ keu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baꞈ te teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyi ve chaw hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'e naˍ baꞈ te yoˬ. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ htaiˍ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'e naˍ baꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hteˇ le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve kanˉ chi hk'e G'uiˬsha ve kanˉ chi hk'e naˍ baꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to chi hk'e naˍ baꞈ nyi hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ nyi ve ngeh chehˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e te leh hk'e naˍ baꞈ te teˇ maˬ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'aw lo yehˬ lonˉ cawˇ go te tuˬ ve chi maˇ te sheˍ htaˇ chi hk'e haˆ geh chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ka neˉ 10 maˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Oˇ htaˇ haˆ geh lehˬ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ htaꞈ maˇ g'a kawˍ sheˍ htaˇ, chi maˇ kawˍ sheˍ htaˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ a ve chaw hk'e, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh te tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui te gaˇ leh te ve kanˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ geh awˬ g'aˇ chi hk'e te leh hk'e piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka neˉ 39 ka neˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ leh hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chi teˇ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ mehˍ, chehˇ taˍ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yehˬ k'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh kanˉ te laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le Yoˇsehꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ suhˍ nu maˇ maˇ nawꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ ve Liꞈ hpu taw hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka neˉ ve 28 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te yaw taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ lo chi hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui geh a hkaw aˬ piˇ laˇ leh hk'e te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le law k'o hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh hk'e รับรอง laˇ tuˬ yoˬ, bawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka neˉ ve 4 ka neˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ laiˉ kaꞈ k'ai g'a ve chaw hk'e, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh kanˉ te piˇ htaꞈ pa taw, kanˉ te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chaw hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ ve chaw hk'e, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh hk'e maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve law k'o hk'e, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka neˉ 28 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ choˬ kaˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve law hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ka tiꞈ te a laˇ ve teˇ ceuˬ le le, awˬ mehˆ teˇ mehˆ le le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve ca hk'e maˇ mehˇ k'ai ce. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, haˆ geh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e, g'a mawˬ ve chi hk'e, a laˬ hkui boˆ yehˬ teˇ geh k'awꞈ g'a te ve chi hk'e, awˇ leh ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo ceh tiˉ te peuˬ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve mehˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˆ geh hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le. Bon yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh hk'e ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, ka nehˉ teˇ hinˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ ve yehˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, hk'aˬ hk'e te leh hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ le le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ geh ka nehˉ ve teˇ ka nehˉ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Oˇ htaˇ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇsuˆ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ na shiˍ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi hk'e tcuh ve hk'e te ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ haˆ geh tawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˇ chi hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi hk'e naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi hk'e na yuˬ ve, na yuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ka nehˉ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'aw lo k'o hk'e kawˆ jaˇ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh hk'e G'uiˬsha htaꞈ ยำเกรง leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ ve chaw hk'e, yawˇ tcuh laˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Yawˇ tcuh laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ te a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ a shaꞈ teꞈ leh hk'e naˍ baꞈ teˇ teh law k'o hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui leh hk'e G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ law k'o hk'e uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ na yuˬ ve, nyi ma yawˆ yan ve leh hk'e tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ a peuˬ teˇ a poˍ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'e awˬ g'aˇ htaiˍ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e teˇ pawˆ htaˇ cawˬ ceh, paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chaw hk'e, yawˇ mawˇ peh jaˇ htaꞈ pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ maꞈ yaˇ kaꞈ peh jaˇ leh mawˇ kaꞈ peh jaˇ htaꞈ pa taw hk'e, yawˇ mawˇ chi hk'a peu-eˬ nyi haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ ve chaw hk'e, yawˇ dawˇ ve chaw hk'e, hpui laiˉ g'a hkeh caˍ caˍ ve hu leh hk'e hu tcuh ceh maˇ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a g'uiˬ k'o hk'e, oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e yuˬ leh hk'e hpuiˇ hkawˇ hk'aw hk'aw lo keu piˇ a ceh maˇ. Hpuiˇ hkawˇ hk'aw keu piˇ a k'o, hpuiˇ kaꞈ teˇ teˇ k'aˉ liˇ te leh hk'e g'aˇ hteꞈ geuꞈ caˇ leh hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'e gaˬ leh hk'e, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e, yawˇ tawˇ yaw yaw leh hk'e, jawˇmawˇ htaꞈ maˇ na sheh law ceh maˇ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ, maꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ kuˬ leh hk'e chi teˇ g'aˇ chi hk'e hpuiˇ a hkawˇ hk'aw lo keu piˇ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ leh meuˇ maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ jawˇmawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve cawˬ hk'e, ngaˬ a hkaw-anˬ 10 nyi hk'e piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 50 hk'awꞈ maˇ heˆ leh 10 nyi ceh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e lawˬ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ lawˬ laˇ ve teˇ hk'a shuˍ, yawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh hk'e 10 nyi hk'e chehˇ tcuh ve yoˬ. Chehˇ tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ yawˇ kaꞈ hpuiˇ hkawˇ lo, hpuiˇ hkawˇ lo ceh, hpuiˇ hkawˇ hk'aw lo k'ai leh hk'e awˬ teˇ caˍ piˇ ve, ca shuˆ guiˇ piˇ ve ceh ma teˇ nyi le, 10 nyi awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'e ca shuˆ guiˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Shuˆ guiˇ leh hk'e 10 nyi hk'e gaˬ leh hk'e, jawˇmawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ kuˬ leh hk'e, hpuiˇ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ mawˬ ve cawˬ hk'e, hpuiˇ kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ leh hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui jawˇmawˇ ve mehˆ caˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e, G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ ve awˬ bon htaꞈ leuˬ law k'o hk'e, yawˇ hk'e hk'a shuˍ teˇ pawˆ teˇ hpuiˇ hkawˇ hk'aw lo keu leh hk'e, hpuiˇ htaꞈ cheꞈ caˇ tcuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ chi hk'a shuˍ, hpuiˇ htaꞈ hk'e leh nyi aꞈ shaˉ leh hk'e hpuiˇ htawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ cheꞈ caˇ haˆ ve hk'a shuˍ, chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, cuˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, 50 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'e maˇ k'oˆ leh, 10 nyi, 10 ha pa htaˇ, nyiˇ leh 20 hk'awꞈ leh chi hk'awꞈ hpawˇ lo cawˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ tsuhˇ a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh hk'e pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo 50 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ teˇ geh te tuˬ yoˬ. Caˇ laˇ e maˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui k'oˍ piˇ ve chi hk'e hkawˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ g'aꞈ te a tehꞈ k'oˆ leh hk'e cheu piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw 50 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo 10 nyi, 10 ha pa 20 hk'awꞈ hk'aw lo te leh kaꞈ laꞈ sheh caˉ leh hk'e k'oˍ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ chi teˇ maˬ, haˉ yehˬ chi teˇ maˬ te g'a ve chi hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le caˉ daꞈ leh hk'e te g'a htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Bon jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ awˬ hk'aw lo k'o le, ngaˬ hui ประธาน k'oˆ k'ai peuˬ hk'e le, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ hpu taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ lonˉ 50 hk'awꞈ biˇ ve le, yehˬ lonˉ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ k'o le, teˇ geh laꞈ sheh chi leh ga taˇ laˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo hpu taˇ shaw paˍ shaw laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh to leh le, ngaˬ hui hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ geh hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ le. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn le, ngaˬ hui shehˆ hpfuhˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon suhˉ haꞈ yuˬ sheˍ. Hk'a chiˇ mvuh taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ leh hk'e sheh k'ai laˇ chehˇ ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh co co biˇ la piˇ-oˆ. A menˬ.